Poczułeś to? Ten kurz pachnie latami 80. Zobaczcie, co wyciągnąłem z piwnicy. Prawdziwa kapsuła czasu, tylko czy jeszcze żyje? To jest Atari 2600, królowa kanciastych pikseli. Przez 40 lat czekała na swój moment. I nie wierzę, że jest w tak dobrym stanie. To nie jest odświeżony szrot. Otwieramy ją czysta, w środku zero brudu, muzealny stan, zbliżenie na wnętrze, żadnych uszkodzeń. A co najlepsze, znalazłem oryginalny zasilacz. 9 voltów nostalgii. Zaraz zweryfikujemy, czy to autentyczna podróż w czasie, czy tylko stary plastik. Przygotowuję ją do pierwszego testu po dekadach snu. Powiedz mi w komentarzu, co musi odpalić jako pierwsze. Który tytuł zjadał najwięcej twojego życia? Daj znać i trzymaj kciuki za piksele. Spodem całość, tak?